Junta, building better Akayamba choncho Africa. mazuwa kuti a DJ Munyanani afika pa radio. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tiyende limodzi, musansiye ndekha. Muli bwanji Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu komanso ku Zomba? Mphunzitsi wa ma DJ Mr Malawi atulukiranso pa radio, programu imene ndimakhala ndikupereka moni komanso timakhala tikuziwisana zambiri. Ndiye ndikhale pano ndikukamba za Rush Company, oyimirira madraiva onse amene amagwira ntchito ku Rush Company. Komanso programu yake omwe tikhalanso tikukambamonso nkhani ya ku NEEF. Ndiye musatalikire, mukhale pamenepo kuti timve kuti amunyanani andapasula motani. Koma choyamba ndikuzuseni, mwazuka bwanji? Muli pati? Mukuyendera pati? Pano pamakhala nkhani, pano timakamba nkhani pano. Pali kodi mboma mukuchitika chani? Nanga mbali yotsutsa zipani izi zikupanga bwanji, pamene ena ali pakalapakala kuthawa mzipani mwawo, enanso ali pakalapakala kulowa zipani zina? Njala, njala, njala ya muzipani. Ena kuthothoka muzipani chifukwa muli njala, akuthamangira kuti akadi angasaona kuti ali kudzuwa, ndi akuthamanga kuthamangira kokudya. Amenewo ndi andale amapanga zimenezo. Tidavota pa 16 September ndipo anthu ambiri tidasintha ulamuliro, kuwachosa a MCP, kulowesapo DPP. Ena pano ndikuyankhula pano akusangalala ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ukauza zoti mafuta adula, iwo akuti ife kudula kwa mafuta tilibe nako ntchito, bola tikukhuta. Aya, munthu amwene pakudya ayi adakonza. Akuti nanga nkhani za malandroad bwanji, mukuziona bwanji? Ali ndilibe nazo ntchito, bola ine ndikukhuta. Ndiye ena afika point omati tidyeleretu, tidyeleretu. Mr Mkulukuta Moyo teremu yake yomaliza ndi yomweyi, ndiofunika tikhutiretu kuti tikazamasankha mapurezidenti amene akubwera kusogoloko, sitikuziwa kuti kodi purezidenti amene ati azabwereyo azakhalanso oganizira Malawi ngati Mr Mkulukuta Moyo. Ndiyena akuti man, tidyeleretu, tiphomere. Ofunika kumadya ngati pakhomopo zilipo, tidyeleretu, osaziseweresa yayi za Mr Mkulukuta Moyo izi, chifukwa amene wapangisa kuti Malawi muno mpezeke chimanga ndi Mr Mkulukuta Moyo basi. Ena mufune musafune, agalu ena ake atachitenga chimanga, atachisunga ndi cholinga choti aphe miyoyo ya Amalawi, ndi cholinga choti chimangacho mwezi ngati uno amafuna agulise pa mtengo wa 200,000. Adakhumbatu, adatikhumba osauka ife, tinene chilungamo, ndi adatikhumba aja. MCP apitaja anatenga misonkho ya Amalawi ndi kugulagula chimanga, ndi kugulagula feteleza, ndi kumusunga, ndi kulimalima kuti minda yawo ya NEEF. Chimangacho atakolola sadachipereke kuboma, koma kuchisunga kuti chikhale chawo. Atikuzule nawo nthawi ngati inoyo. Ndiye Mulungu alembekeza ndikuonese kukubwera Mr Mkulukuta Moyo amene aphule Amalawi pa mavuto. Chimanga chakuwasungacho unya nacho chimenecho, zoonadi mulimi wa nyanacho, makamaka uja amene adatenga ngongoli ku NEEF ndi kulima chimanga ndi kuchisunga ndi cholinga choti akomole anthu ovutika, unya nacho chimanga chimenecho. Pano ndi Mkulukuta Moyoti, tidyereretu, tu tidyereretu. Sizikudziwika kuti Mr Mkulukuta Moyo akamachoka pamenepa abwereyonso azakhala oganizira Amalawi. Titafuniretu ndipange choncho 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 choncho, ndipange choncho. Kuimba kwa Thoko Katimba etu akuti inuyo mukufuna ndani, mukulingalira ndani, mukukhulupirira ndani? Mukufuna muzimusangalatsa ndani? Ati mufuna muzimusangalatsa ndani? Mumafuna muzimusangalatsa Ndimafuna ndi afunse a Bon Kalindo. Kodi mukufuna Kodi inu mufuna muzimusangalatsa ndani? Ndimafuna ndimfunse Comrade Mtanyiwa. Iwe Mtanyiwa, mzanga wakalekale wapamtima, ukufuna uzimusangalatsa ndani? Kodi usangalatsa Amalawi kapena usangalatsa azipa bwanji? Mundilole kuti ndiperekenso ulemu kwa mabwana ndi madona. Ndikupatseni moni kwina kulikonse kumene muli. Muli pati, mukuyendera pati? Mr Pongwe, ndikupatseni moni. Osaiwalanso Mr Flama, muli bwanji? Mwazuka bwanji? Muli pati? Tiyendere limodzi. Atati abwera, ndikupatseninso moni. Osaiwalanso nyamata uyu Jonathan Namiwa, muli bwanji? Ndikupatseni moni. Adati abwera, a Christopher Admini Waine, muli bwanji? Ndikupatseninso moni kumene muliko. Kodi mumafuna muzimusangalatsa ndani? Mpaka mtendere wa mumtima. Mukufuna muzimusangalatsa Ara mnyanane tubasitu iwo tubasitu amangokondera pofuna kupereka moni. Ndimafunanso ndiperekenso moni kwa Master Kamasho kuchokera ku Pretoria. Abwana, muli bwanji? Mumagogoda, mumasoka inuyo. Naona katundu amene mudasoka nthawi iji, abwana, mmakwanisa kwambiri. Ambiri amene muli mbali imene ku Pretoria, osamangopitisa kwa materala chisawawa ya. Ndili ndi mzanga uyu Master Kamasho, mnyamata wa kunsanje kuchididi, ali mdziko lija la ku South Africa. Akatundu anamandwa pa nkhani zosokasoka, amasoka mkulu amene osati masewera ya. Mulandire moni a Master Kamasho, muzitikumbukira kuno tikampira nkhani ziwiri zitatu zimene ndabweresa pano. Nkhani yaikulu imene ndimathanthaiza mbiri ndikamabwera pano, ndimakamba za Mr Mkulukuta Moyo ndi mmene akuyendesera ziko ndi mmene walitengera ziko. Ndiye paja ndimanena kunena kuti titafuniretu, tidyeretu. Ambuyo mundidatulusapo programu ina yake yozuzula mafumu onse, yozuzula mafumu amene akuzuza anthu awo. Ndidazazuzulapo mafumu ochuluka kwambiri. Ine sindili pano kusangalatsa mafumu, koma ngati inuyo mafumu mukuchita bwino, ifenso tizabwera pano tikuyamikirani kuti ya mfumu akuti akuchita bwino. Koma mfumuyo ngati akudana ndi anthu ake mmuzi mommo, ndimafuna ndinene pano kuti ine sindidzagawa kamba kwa mafumu ena alionse ya, chifukwa anthu amene amakhala akudandaula pano pa radio lomwe amachokera mmuzi mwanu mommo. Ndipo musatenge ena ake chifukwa choti mudadana nawo inu ndikumatchula kuti yaya amenewa ndi amene andiuzira kwa munyanane kuti andiyaluse. Sindili pano ineyo kuti muzikadana ndi ena ake, koma anthu anu ammuzi mwanu, anthu ammuzi mwanumo amakhala akudandaula pa nkhanza zimene inu mukuwaonesera. Pamene boma linatenga chimanga kuti anthu ovutikisisa azilandira, inu mukumapezeka chimangacho, mafumu ena ndi mafumu ndi abale anu mukumatenga chimanga chija ndikumachitenga ndikumapanga za inu mmene mukuganizira. Ndiye mmafuna anthu amuzi mwanu akadandaula tisamabwere pano? Muzifunse mafunso. Munthu akukhala mmuzi mwanu, ndi chifukwa chani wasamuka mmuzi mwanu ndikumakakhala mmuzi wina, zina lake nkukasiya kwa mfumu ina, koma munthu yakukhala mmuzi mwa inuyo? Nkhaza mafumu musiye. Ndakamba zimenezi chifukwa chonena kuti pali kankhani kamene kandipeza kena kachenso kanyowani kuti ayi, mafumu ena akumafika point yomadana kuti ayi, ndikuziwa kuti wanenera ndiweyo kwa munyanani. Ine sindimaziwa mafumu akwanukweya. Ndikamalandira pano pa radio lomwe, ndimafuna ndizikamba kunena kuti ine sindimaziwa kuti kuli amfumu andani, amaoneka bwanji kapena amapanga chani. Ine zimenezo sindimalabada ya, koma ngati anthu a mmuzimu adandaula kuti tinenereni kwa mfumu yathu iyi kutipanga nkhanza izi, ine ndizabwera pano kuzuzula mafumu ngati amenewo. Musamapange inuyo mafumu chibwana ya, osamapanga chibwana ya, chibwana mafumu musiye. Ndipo ine sindingayendetu dziko la Malawi mmene ndimatchulira mafumu ena paja kuti ati mafumu onsewo ndimakhala kunena kuti kuderako ndikuziwako. Iya, ndimangotchula madera chesi kuti ndimaziwako ya, koma chifukwa chona kuti mfumuyo ngati yapanga za usiru timabwera pano ndi kuiyalusa. Ndipo ndakhala ndikukamba pano za mafumu, komanso ndimafuna ndinene pano za ma TA, komanso ndikambe panonso za ma DC, kunena kuti ngati pa DC wapaboma posakuchita bwino, ndiuzeni ine ndimuyalusa, osatinso azinena kuti a DC pano pa mwakuti mwakuti. Iyayi, inu nditumizireni uthenga pano pa radio lomwe, mundiuze zimene akuchita a DC anu. Kodi a DC anu akupasani chitukuko? Chifukwa DC amafuna ayang'anire deralo kuti ngati kaya pachipatala pazipezeka mankhwala, kaya ndi deralo simukuchitika chitukuko chabwino, DC ni maso ake aone pena paliponse kuti mmuzi muno anthu akukhala bwanji. Ndiye pali ma DC ena okondera, kumakondera ti mafumu, makamaka akakhala achizimayi, nanga samagona nawo. Ndiye ine pano sindizakhala pano chete yayi, ndizabwera pano ndikukamba ineyo. Mbuyo mundidakambapo za mafumu ena achi aboma la Thyolo. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti ndikamakamba za mafumu a Thyolo, ine ku Thyolo sindikuziwako. Ndipo ine ndifuna ndinene pano, ndisimikize pano kuti ineyo ndimakonda kutchula za dera la Khonjeni kumene kwa TA Kapichi, TA Nchilamwera, TA chani uko, koma monsemo sikuti ine ndikuziwamo ya, koma anthu a mmuzimu amakhala kunena kuti adana ndi wina wake chifukwa cha nkhanza zake zimene yakuchita. Ndipo ndikukulimbikisani anthu a mmuzi, anthu a mmuzi, ndikukulimbikisani, ngati mfumu yanu ikuchita za usiru, ndiuzeni pano pa radio lomwe. Waba matumba achimanga, kaya waba fetereza, ndiuzeni ineyo munyanane, ine ndizabwera pano ndikumutchula mfumu. Mafumu a mtundu wanji osakonda anthu awo? Mafumu a mtundu wanji ongofuna kuti basi munthu afe basi, ngati mmene ankapangira Achakwera ndi boma lawo, ndikulimalima chimanga, ndikutengatenga ngongoli za NEEF, ndikutenga chimanga chambiri ndikuchisungasunga ndi cholinga choti aphe wanthu. Koma kunangobwera Mr Mkulukuta Moyo kuzangolamula kuti ine chimanga ndikagula ku Zambia, abotototo onse kuchitulusa chimanga chawo. Ndiyene ndikasekerere zinthu ngati zimenezo? Ndikabwere pano ndizikati Chakwera anali munthu wabwino? Ndikabwere pano ndizikanena kuti nduna za Chakwera zinali zabwino pamene adasunga chimanga nkuchisekerasekera? Agalu amene asazabwerenso. Ndikunena pano ine munyanane road ine kuti agalu amene aja MCP sazabweranso. Ngakhale olo Jesse Kabwira wauza kuti anyamata ake azilemba nkhani, azilemba nkhani yonyasisa chipani cha DPP ncholinga choti iwo azabwerere mboma, ndili pano kumuuza Jesse Kabwira kuti ngati ine ndingakhale moyo, MCP is no more, singabwererenso mboma. Ndikusimikiza ineyo kuti ngati ine ndingakhale moyo, ndizalimbana nanu a Jesse Kabwira ndi chipani cha MCP, sichizabwereranso mboma. Ndipo ndikusimikizirani, ndikusindikanso pano, MCP sizabwerera mboma, anthu okupha inu. Ndipo mwinanso MCP yakamuzu ija inali bwino, koma inu inuyo inu ndi anthu okupha inuyo. Ngati mudakwanisa kusunga chakudya pamene Kamuzuyo mwina akaona kuti mdziko muli njala nkapita kukatenga chimanga cha Kenya uko ndikumapasa Amalawi, koma inu afiti inu mpaka nkumasunga chimanga choti muphena wanthu, anthu ena nkumadya chiteze, ena nkumavutikira fetereza, nkumapasa anthu fetereza nthawi yokolola. Afiti inuyo, muzabwererenso mboma inuyo? Inu mukunamatu inu a MCP. Ngakhale olo timu yanu ya social media iziyankhula za uchisiru zoti mwina mwake izinyoza DPP, koma inenso nane ndili pano munyanane road ine kukusimikizirani kuti tiye tipalasane, tipalasana zenizeni. Inu zipalasani DPP, ine ndizikupalasani inuyo. Sindingakupaseni mpata yayi, anthu okupha inu, anthu oyipa inu, anthu amene mudampha ujeni Chilima uko kuchikangawa, anthu oyipa ngati inuyo. Mwasowesa anthu ambiri inuyo, mwapha miyoyo ya anthu ambiri inuyo, anthu okuba inu. Ndiye mukati kuti muzabwerera mboma inuyo? Inu mukun Abwana wo, abwana wo, abwana wo. Bwanji mundilolekonso ndikambekonso za Rush Company imene ikuzuza madrayiva. Ndinabwera pano mbuyo mukuzuzula kampani imeneyi, koma ndimafuna ndiuze kuboma kunena kuti a Rush Company akumazuza madrayiva kwambiri, osapasa malipiro. Ndikuyankhula pano madrayiva a Rush Company sadalandire mpaka na lero. Ine mafuna ndifunse funso lonena kuti kodi imeneyi ndi kampani kapena ndi kampani ya ndondocha? Ndikaganiza ineyo, sindizaiwala, ndikakumbuka ineyo. Munthu akangosowesa mafuta pang'ono, kungosowesa mafuta pang'ono, nthawi yake yomwe amadulidwa pomwe. Sindizaiwala. Koma munthu akanena kuti chabwino, mwandidula, ndipasekoni timalipiro tanga tonyenyeka tomwe tomwena ndikalipire rent. Koma bwana wa Rush Company, munthu oyipa kwa basi. Mwinache wa Rush Company, munthu oyipa, akuluakulu, munthu oyipa. Ndimafuna ndikuuze nonse amene mmakhala ndi khumbokhumbo logwira ntchito ku Rush Company, kampani imene imabweresa mafuta ochuluka muno mmalawi, munthu oyipa kwa basi. Tinene chilungamo, bwana amene ndi munthu oyipa mtima, munthu oyipa mtima. Mboni yanga ndiyewo. Ndikuyankhula pano, ena mpaka na malipiro a 2 months sanapasidwe. Komanso munthu akangosowesa mafuta, nthawi yake omwenso akukammangisa. Tizipangana chonchi Amalawi okhaokha bwanji? Ngati mukuona kuti inuyo kampani yanuyo ifuna iziyendesedwa ndi abale anu, bwanji kuwachosa anthu ntchito? Kungowauza chilungamo kuti nonsenu balalikapo pano, ndakuchosani ntchito, mukatenga abale anu aja, tione ngati kampani yetu ipite chisogolo. Koma lero mukukonda kuzuza anaini wake. Munthu ukachoka mafuta kuchokera ku Dar es Salaam kufika kuti ndikaone mkazi pa khomo ni mwana, ukapezanso kuti akufika kujaso kuzani bwana kunyumba kumwina matenda chanichani, malipiro kulibe. Koma inuyo bwana a Rush Company mukulephera kutenga malipiro kumpasa munthu. Kubadwa ndi mtima wa ufiti, abwana, mudada ndi mtima wa ufiti. Kumeneko sikukhala ya, kumeneko sikukhala. Mpaka na anyamata afika point omati kodi sopano nanga tipanga bwanji? Tiye ndiwakonde antchito, tiye ndiakonde antchito. Timalipiro timene mukuwapasa tonyenyekaso. Maulendo amene amayenda munthu pa msewu, maulendo amene aja ndiopsa kwambiri, munthu amatha kuluza moyo. Koma zoti muzimva chisoni ndi mwana wa nzanu, zonsezo mulibe nazo ntchito. Kulemera chikhale chifukwa? Ndimafuna ndikufunseni abwana a Rush Company, kulemera chikhale chifukwa chozunzira anthu ena ake? Baibulo langa linandisimikizira kuti soka kwa uyu wachuma uyu, soka kwa uyu wachuma uyu, chifukwa chake kumwamba kulibe. Ndizoonadi, anthu achuma inu, chanu kumwamba kulibe inu ya anthu oyipa, onyasa mitima, anthu oyipa inu. Ndiye ndimafuna ndinene pano kunena kuti bwana a Rush Company, ganizirani anthu anu. Lupira ambira namangidwa onsewo siwola kwa yawo. Zona ndakulupira ambiri ali musero, onsewo siwola kwa yawo. Ambiri anamangidwa chifukwa chonamiziridwa. Abwana, ndichiyani? Nditangokhala pakhunde, ndinaona apolisi manja mwawo watatenga mfuti, unyolo ntumba, kundigwira ine, kufunsa ndichiyani, atuzika yankakoko, kundikazika pabwalo la milandu, kundiweruza munthu wosalakwa. Ndikakumbuka, sindisayiwala, ndikaganiza zaweruze ndi Yehova. Ndikakumbuka, sindisayiwala, ndikaganiza zaweruze ndi Yehova. Ati bwanji tikambiraneko nkhani ya NEEF? Ndilibe mawine, sindingane. Bungwe limene la NEEF linapasa anthu masiku 60 kunena kuti alingalire ndalama zimene anabwereka anthu amene akabweze. Zambiri, mboni yanga ndi Yehova, zaweruze ndi Yehova. Ndiyene ndimafuna ndikhale kumbali ya NEEF, ndiawuze ambali ya NEEF, ine ndifuna ndikhale kumenekoko, chifukwa pali abwantasa ena, agulukunyinda ena, akhakakha ena, asavubwa ena ake, asakhwi ena ake, adayitenga ngongoli imeneyi, koma mpaka na lero ngongoliyo sakubweza. Chifukwa Chifukwa chani ndikuti ndi asakhwe akhakhakha? Adachita kungolemberana ngongoli, kumapasana mamiliyoni, mabiliyoni. Mboni yanga ndi Yehova, zaweruze ndi Ndiye lero ngati a NEEF akunena kuti anthu amene waapereke, apanikizeni zenizeni, apereke, osamvera chisoni iyayi. Ndimamva ena akakunena kuti ati amvere chisoni anthu amene adatenga ngongoli. Ena anatenga ati nthawi yoti amapasa chaka, kuti amapasa ngongolizi nthawi yoti chimanga chikuloledwa. Ine zimenezo ndilibe nazo ntchito. Anthu amapasana ngongoli kuzera ku chipani. Onse amene adatenga ngongoli za NEEF, mukuyenera mwafinye zenizeni, ayibweze ngongoli imeneyo, chifukwa amapasana kuzera ku chipani. Akadakhala kunena kuti akugawa ngongoliyo mwachilungamo, ndifuna ndinene pano, ena ifenso bwezi titalandira ngongolizo. Koma amapasana kuzera ku chipani, ndipo amati kutifunsa ife, atifunsapo ife mafunso: uli ndi nyumba? Uli ndi galimoto? Uli ndi poti iweyo kazalephera kubweza ngongoli, ifeyo tizabwere kwanuko tizalande nyumbayo? Kawalala ngati ine, mphawi ngati ine, nyumba ndiyitengako? Kawalala ngati ine, galu ngati ineyo, galimoto ndiyitengako? Ndiye ngongoli akapasana olemera okhaokha. Mufinye zenizeni. Ngongoli amapasana anthu olemera okhaokha, amatenga mamiliyoni, mamiliyoni. Mwafinye zenizeni. Sizija zimene zikunena anthu ena kuti ayi, mwapase mpata anthu amene wachanja nothing. Osapasa mpata, mwafinye zenizeni, abweze. Ndipo inu achipani cha DPP, ndimafuna ndikuwuzeni chilowa, mutengerepo phunziro apa. Malinga. Mutengerepo phunziro inu achipani cha DPP, mutengerepo phunziro. Ngongoli zisizopasana achipani iyayi, ngongoli zisizogana chipani cha DPP iyayi. Chokoza ine. Ngongoli ndi ya munthu wina aliyense. Wa MCP atenge, wa UDF atenge, wa chani, wa PP atenge. Pamene nali Osati kungogawana ku DPP, ku DPP basi, mugawane gawane zingongolizo, mpasane pasane nokhanokha. Koma awawa, awa a MCP wa amapasana ngongolizi kuzera ku ujeni, ku chipani. Ndiye lero lero asamadandaule kapena wina achi asamayimirire pano kuti ayi, apaseni mpata. Mwapase mpata wa mtundu wanji? Abweze ngati madeti awo akwana. Muzu mwafinye zenizeni amene mwana wa osapasa mpata ya. Komanso inu achipani cha DPP, ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati ngongoli zimuti muzipasana ku chipani, iyo itu tili pano, tutiyalusanatu. Mukangoyamba kupereka ngongoli zimene tikangomva mayina achipani, tizibwera pompanonso, tizinena kuti wakuti tiwakupasa abale ake. Sitikusekererani iyayi, tizikuwuzaninso nanunso chilungamo, chifukwa andale ndinu afiti. Zimene mapanga inu, inu andale ndinu afiti inuyo. Nafenso ngongoliyo tikuifuna. Nkwabwino nafe mutipase ngongolizo, nafe mwina nkumakaoda bonya. Pite mmizimu, mukayang'ane anthu ali pamavuto, mwapase azimayi, achinyamata azipanga mabizinesi, osati basi kungowerenga kuti ati chifukwa chona kuti uyuyu adavotera chipani kapena uyu timamuziwa bwino ku chipani, inu nkutenga ngongoli zonsezo nkumapasa. Chenjezo lipite ku DPP. Tikuchenjezani tu pano a DPP, musazanene kuti munyanane sadatichenjeze. Ndikuchenjezani pano kunena kuti mukangopasana ngongoli zikuzera ku chipani, akuluakulu, nafenso tibwera pano, ndiye tikufinyani zenizeni, tikutchulani mayina anu inuyo. Sitikakusekerereni ya. Nthawi yosekererana pano idatha. Nthawi yonyambitana pano ngati imene akanyambitiridwa Chakwera idatha. Sitikakunyambiteni ifeya. Andalenu mulibe ulemu ino iya. Inu andalenu ndinu afiti inuyo. Pena china chilichonse tisamangobwera pano kumakuyamikirani. Ife tikamakuyamikirani tizikuthiramoni, koma tizikuwuzani chilungamo kunena kuti zimene mukupanga mdziko muno zizikhala zokomera wina aliyense amene ali m'Malawi. Usapanga chifukwa chona kuti anthu awa ndi aku Lomwe Belt, anthu awa ndi Achewa ndiye tisapase, anthu awa ndi Atumbuka ndiye asalandire. Iyo itu zimenezo pano aa, zimenezo pano aa. Bwanji mutole kuti tisiyane pamene pamunali ndine Katundu na Mandwa Munyanane Road, ine mphunzitsi wa ma DJ, Mr Malawi kokozana bambo. Usamangobwera pano kumanguti ine DJ, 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 mangonenera mphuno. Ndapita, ndapotoloka. Katundu na Mandwa kutulukapo, ndipereke moni ku Radio Lomwe 1 komanso Radio